Ngakhale akulu adatelo pachaka pamudza bala umasiya pazosati mulomo tikapatsidwa tumwayi sife madolo tikufera njira mbale padziko mpano aluso halipo pomwe angathe kuphunzitsa nkudzudzula. Si akuluakulu, ndakuitana, ndakonda kuti mwafika ndithu mwaka imodzi. Kwambiri. Ineyo pandipeza nkhani ina yake imene ndithu sili bwino. Nkhani yachani? Ya. Ndikavuta cha anthu muzi muno mwafuna mapaka za mambozi andila kuchani. Kuli mututu. Yes. Mukuti ndala kwa chani achuleni. Sana muchula aliyesedwa. Mwana munthu oyipa muzi muno. Ndakhala ndichiti mukakhala woyipa muyipa pambuyo. Kunoko masiku ano kuli mahostel amene ana sukulu akutani, akugona. Ndi vana tasikutili mmakolejimu akugona timahostel amenewo. Ndemulazi bambo bena amene atengerapo mwayi waona nawo nkumatenga makobidi awo kumakapatsa ana aja wathandiza nawo, koma akwawo ali nawo nde anu ake awa nawo sanyasa, sakufuna kuti azibambo ngati amene wadzathandiza nawo. Iwonso ali nacho chithandizo chifukwa chake anampitisa mwanayo ku sukulu, chifukwa anali kuthekera kuti mwana wamtani, amphunzitsa. Nde papapezeka Zibambo amene ndi iyeyo wangozipereka basi. Ati wadzipereka, koma abamboyo poti nanga simabwera kale. Bambo ngati amene wazingomangidwa basi. Mukufamula kuti ndi chibwezi kapena akupapanga zibwezi? Sindikudziwa fwa mwanayo ndi wang'ono, bamboyo ndi wang'ono. Chifukwa Tungapasa muzinga. Inu mungapulumutse ndalama zanu kuti pasa ino opanda chifukwa. Uyo ndi drama amene kusowera. Mwa anawo ndi ang'onoang'ono, ena amapita kukoleji ali 16 years, Kumene. ena 17, ena 15. Ndemwone kuti bambo vana vake amene ayembekezera kulandira zidzukulu ndikumatenga ndalama kwakuthandiza mwana wa 15 years pamene mayi wake sakudziwa china chilichonse kuti chikuchitika chiyani. Atazindikira, misozi ili m'maso, anabwera kumadzadandaula. Nde ine ndinamva chisoni, chifukwa chake ndinanena kuti ndikuitaneni abambo amene akuchita zimenezo. Mwa enawo, mwa amodzi mwa iwo ndi abambo ali apa, eya, ndi amene achita zimenezozo. Amayiwo ndithu adandaula kwambiri. Funa kuwapasa ana matenda, eh? Achita kuachula. Anachita Anasukula matenda. kwachula anginde amenewowo mmene alili. Anginde ndalama mukuzitenga kuti zepereka ana kuti akusamalira kuzisamalira no. Mmakumana nawo usiku ana amene ife mdakumana nawo masasi kupyatira kale kuno sakiwa cha. Olo mwanayo, olo masana umene kunena kwa inu kuti masanayo mwana angaloze kuti akutipasa makobira chanja ana anzaji aziti anganga aziti ndani. Sopano mwene atiuzeni gulu linkhani ndi imene iyo mukuziwa kunena kuti no tikabanena za mwana wa msungwana ndi chuma cha dziko lino, ndipo ana amene wowo akamabwera ku sukulu kumene koko makolo awo akutani, akutani? Inu, inu, inu mundinyezemiritsa mani, tasiyani mukokwetu mwana wanga akunyezemira kwambiri. Ndanyezimira ndamaliza. Ndiponso sana sambe mmanja afuna tipase kolera iwo apa. Ine ndikupase ndikolera mwali ndinu. Mwali ndinuyo kuti mukadwale kolera kudya kwa ine inu ndiye mutenge kolera. Kuti pasa kolera. Anthu awo. Anthu ngati awo. Akumatengera pena advantage. Hey. Mukati muonesese moyo umene ukuyendera, kalekale munthu ukamapita ku primary, ku secondary, ndikukafika ku university, zimatengera zaka. Ena ali ndi zaka 19, 20 akupita no ku form 1, form 2 mpaka Kale form lija four. kale Kale, lija linali ii. Kalera ifeyo, kalera. Ndi amapita ali zaka zingati? Ngati standard 8 timakhala anthu okuti tili ndi zaka. Ndevu kale, ndevu kale. Nemuone. Twenje chakuti za. Nepanopo muone zazikuchitika, anawa mumasukulu ena angoti ta atengere standard 8. Koma nanga si masiku ano mwana uwa akangochoka kuteni basi akungodumpira. Ta 6 akudumpira. Uyo wapita. Ne akapita ku college kuja ali ang'ono. Ali yang'ono. Teganiza, amapita ku college munthu ali zaka 15, akupita ku college tikamatsa pa 15, 19 wamaliza. Anaoteraga akumati akayamba ntchito olo kuti Akhale ndipo chivuka mati matulire kukhwima kwa nzeru. Amapakapeza chimwana basi. Chachimwana. Ndipo chati azibambo ngati awawa akumatenga advantage kuti anapezeka kuti komweko. Nditi bwana bwana chawocho. Kwa anacho kukhwima so nzeru kupanga kutani kukuchepa. Olo kuti mwapitise pa office. Epano jamba kapeza ena akugwira ntchito muna mchipatala. Patient ali apo. Ali ali busy pa WhatsApp. Asiya nkhani yawo kwala. Akuti akatele patient chemwene pang'ono kenako aziyankhula pa pay. Aseke, Patient amene apeza panoyo ndi mlelemba. Komanso mlelembayo. Majambula. Mamujambulaso. Zawo. Chifukwa chokuti kukhwima nzeru kukutani kukuchepa. So azibambo ngati awawa akutenga sonkhalidwe wopusa. Kumasatira anazo. Abanje. Ine ndifayona zoti azibambo ngati amene wandofunika police case. Mbali zinaso mvuto ndi anawa. Inde. Anawa amati akamuona munthu zibambo okuti ayi uyotu uyo ali ndi makobiri. Ndipo anawa amamuchachatu munthu Kwambiri. kuti uyoyo uyo ali ndi ndalama Pali zake makobiri apo. uyo pali makobiri apo. Unokiza. Ndiye anaja amakhala akumudusa munthuja mozidonanisa. Usongola ndina. Waitukula uku ndiye mkuziwa ana masiku ano mene akubadwira. Si ana apano, si ana ambuyo munthu. Ana apanowa amasererakiwa ndi amene akukula zimbina zawo zingati zikulu zakuchena. Amene ali osadziwa zikanga. Mwaona saziwa zikanga ndi akuzipaka pepe ndenzibambo akaona kuzithunyira konseko to amazipaka kucholinga chokunazo kuti mamuna uchatani afewe ndi azibambo opusawo ndi amapitadi kwa anaja Ngati yavava. ngati amene wawa. Komanso malo mmene ana awawa akupezeka. Amene akuona ngati kuti ana akuyenda Mabara. bwino, amene akuona zokuti ana akuyenda bwino ni munthu wokuti samayenda usiku, koma ukangoti wapanga mwana Ngati inuyo amene mendosi. Samaenda usiku ndakufunsani ngati inuyo kuti mumaenda Mendo usiku. usiku. Pena pake pamakudera munthu. Kuchokera kumaliro munthu. Munthu kuchokera kumaliro. Mabara. Ndio unamwena ndipeze mazi. Basi. Mazi iyi ukuona zinthu malaulo ana zovala zili mmenemu. Akuzidonanisa. Akuzidonanisa pamene paja. Yakofoka ngati awa. Aha. Kaberekawo ngati ngati sawu. Kabereka. Opanda ndibere Anthu ngati opanda awa. ndibere lokuma wanthu Iya sabana mene mukulu ino aje ndakuona inu sinaniso mupanga ndi jealous mene mkuyako. osakhala Kwa masabati yakwende awa. Kuti ife ngati makolo tina udindo. Udindo. Kuwa pali mwana wanzako. Ndi wako yemwe. Nkhani ya maphunziro, kuti maphunziro apite pasogolo, ndi udindo wa Malawi ina aliyense, ndi udindo wa kholo lina lililonse. Ndi chifukwa chache ngakhale nthawi zina zache apolisi amata kuyenda m'mabala amene akapezana matanimu. Amawagwira ngoathamangisamo cholinga chifundo amaziwa kuti ana amenewa Sukulu. ali ndi sogolo. ziwa zimenezo. Ndipo akanaona kuti chifukwa tu ana ena ndisakunamizeni. Ana ena watu ndizo zofuna zawo chithandizo ali nacho chokwanira. Chochokera kwa makolo awo. Kuchokera kuyang'ana banja limene akuchokera banja labwino banja la makobiri. Koma mwana akuchoka amene mujamo chifukwa cha khalidwe lake. Mumaziwa Ulendo. ananyoni kunena kuti mwana amene Kusanzira akuchokera banja zanzawo. labwino ndi amene amapanga zinthu zolakwika kusiyana akuchokera banja. Eya. Iye uchama chine ndiphunzire mwina makolo anga aja ndisathandize koma uyu ali nawo makobiri kale Atidyerera. akufunaso makobiri ngati anthu ngati awo. Azimayi. Kodi inuyo abambo inuyo Azimayi inuyo atakhala ndazibambo. kuti mwana wanu akupangidwa zimenezo Mumva bwanji? mungamve bwanji mtima mwanu? Ndingatira kuti andilandira udindo. Azimayi ndazibambo. Ine zimandidabwisa kuti azibambo awawa amalimbana ndi tiyana tating'ono ting'ono. Ife tilipo. Mwaona. Ife tilipo titusamunani. Zisatsa sinada kuti vakudzidza. Iya, Sabana ndimene ndikuona nkhani iyi. Eh. Ine naimva ndi nkhani imene iyo. Koma ndifuna ndikuuze mbambo edi. Iya, Kunena kuti ndadikirana. Iya, ndadikirana kazi. Zimene mukupanga. Ndadikirana. Zimene mukupanga mwana mkhani. Iya, zimene mukuziwa mfuyi. Ndiye ndikirana. Mukuzati muzi muna mbiri. Sadziva. Akuza masere sanza amna ata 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 kumene. Mukuziwa bambo. Ila siku lina leo mzati mzati mafaka. Kodi ino. Kodi sisi makapa Kodi inuyo mmene mwasalira Kodi mukalero muzi kuti muno muje muzisika. ilimu. Ah, ifa ndeba uri iba libasa mfano. Ndikulowisa. Ndeba uri iba libasa iba libasa mfano. Kakambirane naye. Babo, ine ndikwana ndimteka ndeka. Ukulakwisa bati sikusowa pamene ukulakwisa. Kuthandiza munthu sukulu. Iwe osaziphunzitsa wekha bwana. Paliwepo Akulimbana ndi ana ang'ono ang'ono. Ife mabanja tikwaso akulimbana ndi ana ang'ono ang'ono. Inu Banja ndio mkakwatiwe ndi amene zakupangani chani. Amene kuti banja Ita kukwatirana naye amene kumusambisa amene kumusuka amene ujani. ndiye mukakapirana. Nabatsaka nonsewo satsuka bwanji matsata amene nakuita nanine Ayi mokuti yanga. Inu bwanji woni mukona chinthu simapetira. Zakhala ndimaona kuti nkhani imwe ngatenga chifukwa chokuti ana akunena kutetezedwa makamaka ana asikana awa kunkhalidwe umene akutani ndi mchitidwe umene akuchita. Ndetichita bwanji? Ndimaona ngati kuti sinakhala mahostelo achuluka mdera linolo, tipeze adindo tikumane nawo, tikhale nawo basi. Pomapezeka panja pa hostelo paja pali magalimoto phi azibambo ana aja limene muja kumasangalala. Ndi tipempha azikuluakulu ane pahudu ndi anthu otero kuti tipangeno mwina njira imene kuti azibambo ngati amene wawa mchitidwe umene utani utheretu. Komanso tuli mmene anenera awa ine ndamvesa. Inenso ndamvesa Mmene kwambiri. akunenera awawa ine ndamvesa kuti anawonso anawo sakufuna kutetezedwa, sakufuna kutetezeka poti anawo amatha kumadumba mipanda, anawo amatha kumatuluka okha nyumbamo kumakasatira ndani? Azibambo. Komanso tu Amasatira azibambo anawo dala. Achitetezo amene mukuti mukhale ndi udindo kuti muzayang'anira nawo, mukhale oziwa chizungutu, chifukwa ana amenewo kungoti waapitira wa opanda chimene atakakukhazulire nacho. Koma papa ine mafuna mafuna. Komanso wachitetezoyo Apapa chifukwa azibambowo akwawotu kuli anthu alipo oyenera wathandiza. Mwang'ana bambo njani ali apawo alibe ali iye uchanso ngofuna chithandizo. Kwambiri. Koma akutenga ndalama kwapatsa mwana kuti chifukwa choti situdziwa kuti iye ali bwanji, mwina mwake pamenepo ali mmatenda ambirimbiri. Alinawo kumene ukangopesa zakezo. Alinawo uja. Mene mesa mukwafuna. Iya, ine ndakuonera zokuti azibambowa, ndati azibambowa, sikuti ndikwafuna koma Mesa mwati azibambowa mukazi alipo ambiri. Kodi avava adakakhala gulu limene lolana sukulu kuti poti adakula kale sinali gulu lomaloma ngolandira apapitala. Ine sukuluyo ndinayimaliza. Munamaliza. Munamaliza. Munalekeza Sunday jani? Munamaliza chani? Iniyo munalekeza mpaka Eh? Ya. Pamene ndinalekezerapo ndi pomwepo. Pomwepo. Ndinayimaliza. Atanaimaliza amemalizani. Ndipopo ndinayimaliza. Amnaimaliza. Eh. Kuliko ambiri. Ndimesa Kuliko pano ambiri. mene akunenera achisiwa kwezitasankha iniyo kunena kuti iniyo mukalangize. Mese mutsinanena kuti ayichitani mutsindigalire Chizungu ana. Kuti ndalamalandirani mutsindigayira pang'ono sindinuye. Ayi, koma azakali kholo lonse linabweralo tikumane nalo. Ine amenewo ndikolo amabwera tumisonzili m'maso pano patipweretsa. Kulira kwa kholo, koma kulira kwa kholo, kulira kwa kholo, kulira kwa kholo ndikwakukulu kwambiri. Khalidwe kuchidwa ndi anawo komanso nkhalidwe imene uchidwa ndi azibambowo suli wabwinoyo kunati tipeze njira yakuti nkhalidwe imene utani. Ineyo ndi ava ava osati ava mwina tikapesana ndathaakuyang'anira kunomo kuti mwina tithandizane tikalangizana kwa avava aya. Ayi, kayankulaneni ndi anawo mukakumane nazo kumene. Pitani, pitani. Chizungu timachidziwa. Pitani. Wana zochitika amene mbachi Asaza. Akwamenya. Akwame ndatamangani. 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 Akwamenya. Sokasokazi. Ndithu ndithu, koma mbwere mawa, lero lyayi ndili busy. Zikoma, zikoma. Eh. Zikoma. Okay, chabwino, tiyankhulana. Eh, fikani. Zikoma. Eh, khalani malo danini. Zikoma. Ndithu. Kaya muli bwanji? Inetu ndili bwino, kaya muli bwa? Ah, tili bwino. Zikoma kwambiri. Kaya kumene mwachoka? Ayi, kuno kuli bwino. Zikoma kwambiri. Eh, sindidziwa koma kuti muli bwanji. Ah, kuno kuli bwino kwambiri. Chabwino. Mwangotiyendera? Ayi, musandiope. Inobwera kuseku, ndimabwerera alamu amangana, nditafufuza fufuza kwa anthu anandiuza kuti ali kunoko. Ehe. Ndine alamu awo. Alamu awo? Ndiye mwabwerera amanganya? Inuyo kubwera kuzangu haona kapena pali ma pali ma issues ena amene mwabwerera? Palibe mapulogalamu ena, komano momwe ndanenamo kuti ndi alamu anga. Ndiye asuwa kwa kanthawi kumene amakhala. Ndiye ndikufufuza fufuza kwa anthu, ndi momwe andiuza takwezeka ndiyoyo. Eh, nzoona. Ndiye ndinabwera kuti ndikumane nawo. Chomwe chondidabwisatu uje nkhayi mwamuna wa chimwene wanu kapena sister Wang'ono wanu? Wanga, sister wanga. Ang'ono anu, ndiye muzayang'ana. Akazi awo ali kuti? Akazawo alipo, sister wawo ndineyo akazawo. Ndiye bwanji simunabwere nawo kapena bwera ndi apolisi? Inu nokha basi kungonyamuka all the way kumene mwachokako kuzayang'ana amangani? Ndatitu ndi alamu anga. Alamu anu zibe ntchito, koma munthu Sister wanga amuna ake, ndi ndikuyenera kubwera kuwayang'anayang'ana ponthandizira sister wanga. Pali vuto? Eh, pali vuto. Inu mwachoka, oh, kumene mwachokako nokha nokha, olo amuna anu osatenga bwanji? So maganizo kuti mwina ndibwere ndi apolisi? Apolisi kapena achemwali anuwo kapena amuna anu ainuyo. So napolisiwo ndauze kuti ndikanene kuti chani kupolisi? Mwina mundiuza nzeruzo ndinoyo. Ndilibe kukuuzani nzeru ineyo, koma zikundidabwisa kaya alamu anu basi nokha nokha. Kodi inuyo mmesa muli ndi mamuna? Mukumva kwanga ndamva ngati kuti muli ndi amunanu. Eh, ndinawo. Tsono amanganyawa kukhala kunoko ngati ndani? Mwina ndifunse choncho choyamba, chifukwa ndikudabwa kuyankha kwanu komwe mukuyankhaku, mwina mukutheka sitisiyana bwino. So choyambirira ndidziwe kuti mukwasunga ngati ndani, chifukwa inyo muli ndi mamuna. Chabwino, inuyo mwabwero zatenga ngati ndani? Alamu anga. Alamu anu nokha, amuna anu ali kuti? Mene mwachoka uko mudzatenga alamu anu, amuna anu ali kuti? Musadabwe, ine ineyo ndi garden boy wanga, koma inuyo amuna anu ali kuti kapena achemwali anuwo ali kuti? Ngati ali garden boy wanu, ine sindikunena kuti ndikuzasitsa ntchito, koma ndidziwe kuti alamu anga akusungidwa apa. Chimene Ndili ndi mwabwerera. ufulu munthu okhala mulamu wanga kuti ine ndidziwe kuti alamu anga akusungidwa malo akuti. Kodi atakudwalirani mupita nawo kuti? Kapena atakuferani mwadzidzidzi mupita nawo kuti? Kufa sangafe, kufa sizingatheke. Komano ineyo chimene chikundidabwisa, nokha nokha kuzamtenga manganya, munthu oti akundigwirira bwino ntchito pakhomo pano, ndipo ndikukhala naye bwino, futi akuvutika kuti sakudya chicho, sakudya china chicho sopakhomana akutani, akudya. Ndingomuyimbira foni. Ndisanayimbeso foni apapa, ndipase umboni kuti manganya ndimamwana asanatulukire, chifukwa masiku ano anthu okuba amabwera ngati azimayi. Ngati umboni, ndikufuna umboni kuti ine ndikhale ndi chikhulupiriro kuti manganya ndikamamuyitana pa foni pa, kamamuyimbira foni, mundipase umboni weniweni kuti manganyayo ndimamwana. So iza kuti momwe ndikuonekera, ndikuoneka ngati ndikhoza kukhala wakuba? Mene amasambira azimayi okuba, kusamba, makeup, inuyo pamene po chomwe simungakhale okuba ndi chani? Palibe chifukwa chomwe ndikuchionatu kuti simungakhale okuba. Nde ndikhale ndithu ndi identity yosonyeza kuti manganya ndi mulamu wanga? Eh. Ndi zimene mukufuna kundiuza? Eh. Ndikufuna mundipase umboni weniweni tisanamuimbire foni iye, chifukwa azimayi mukuba kopi pakhomo pano. Mukuona, iyi ndi property yanga mseyi imene mukuonera panyumba panga pano. Mina akutumani kuti mukaone kuti kwati kuti chani ndi chani, ndizalowere pati kuti tikatenge chakuti. Ndili ndi mantha, mina mwagwirizana ndi anthu, ife sitikuziwa. Ndipaseni cheni cheni chomwe chingandigwire mtima kuti manganya ndizoti ndimamwana fa munthu uja pakhomo ndimakhala naye bwinobwino. Inetu Ndisokonezera munthu. Ndikufuna ndikuchenjezeni, usazione ngati iwe wochenjera. Andimvetsetsa? Eh, ndikumvani. Ineyo umboni ndilibe, koma ndikufuna ndingokuchenjezani kuti manganya ndi mulamu wanga. Ine ndingofuna Ndipo umboni. ndimamudziwa. Aa, musafune umboni, koma inenso ndikuchenjezeni. Ndi chimene mafunira manganya. Ndi mulamu wanga ndipo ndimamudziwa makhalidwe ake. Manganya. Ndi inuyo muchenjera lero, koma tsiku lina mukhala wopusa, Ali. musakhala wochenjera ndineyo. Dikirani ndimuyimbire manganya. Amanganya likwa. Akuti tukuyichala mbeni kwako. Akuti akusaka nloli. Nigambe kuika kaje. Leche kaje leo kuicha kaje kuno. Simumayankhula chichewa tizimba tonse. Ndiye mukhachichewa bwanji ne munthu ndiyawo. Iye chiyawo tamamva. Ichi mukuyankhula chi si chichewa kodi? Ndikuyankhula Apapa mukuyankhula chichewa. Ndimanganya ndikuyankhula naye ndikuyankhula ngati ndine. Manganyayo. Ayicheje. Ayicheje. Atimbechereje chichewatu. Inuyo First Capital Bank somwiziwa. Sitinagwirizane nanu somuuchita kudabwa apapa. Sitinagwirizane. Mwandizunguza mutu ndi nkhani zanu zimene mmakamba apapa. Tinagwirizana. Maenda ndi dziko. Tiyeni ndikutenge. Ndikasegule. Mukasegule akaunti yanu ku First Capital Bank. Banki yeni yeni yoziwa kulandira bwino makasitomala, yoziwa Ipamene kulandira bwino Ineye munthu tinene kuti kusunga bwino ndalama. Not just today, but for years to come. And our beliefs are what make us who we are. Our beliefs make us First Capital Bank. Tikufera njia malemba ntsiko mpano aluso halipo pomwe angathe kuphunzitsa nkudzudzula zinthu zovuta. Ndiye titandi pamenepa chifukwa tubambo tisanameya onse amene timakhulupirira kuti tikashota timakatengako makobiri aliyesa kuwangu titulukatu Pali vuto. Eti? Pali vuto lalikulu. Eti? Chifukwa inu ndi timakondwera tikamabwereka zawo zathu. Msatero. Kubwereka tu ndalama anthu atha kutibwereka koma kubweza inu ndine timatikanga ti akatyali. Sopano mukuziwa komanso panango tikatenga ndalama kuti toti ije tipezeso ndalama iti abweze anthu zimene zikufuna paja mukuziwa kuti kunyumbako mafriji tu atenga maskrini atenga munoti pano tasala ndi chani kulibe chichonse chakupitiratu. Twe nangasi kumakhala kupwetekedwa mtima kuti iwe umafuna zabwino munthu wakuopera mtima wakubwereka iweyo pano muti sonauka nthokoze kuti paja munachosa paja zikomo katundu wanu ndi uyu inu ndine tikulephera zimwe zifukwa chani. Chifukwa chete tinene zoona ngongole ndeza tipanikiza ndifukwa chake anthu akutithawa tetifa ndalama aliya aliya mbiri zanu zinazimva kale. Chifukwa baba kunena zona mnthu akatapira sakakumane makowa abiri si chipapa kana ma percentage ma percentage pombo pombo kama mwamba kama pano kuti mana zona akobiri akuza kuti batika kutenga pita wanu sipani kuziwa. Kodi itu inu mwandikumbuza mwandikumbuza wiki ata mmaziwa munthu kulumpha mpanda mpanda uli wache akuzalanda nyumba. Ndimo kuziwa amene so ndoli patima iya ikatapira sabaki iya si chamwa katu iya si chamwa kapano kuti sipani mukuziwa titali katika kwaona tiyeni kwabwezera eti patali ndi ndalama za ndipo ndisipo ndalama aliyeka ndalama masoji makanda aliyeka ika baba tiyeni sauza ndikuyeka ala tiye konko konko tiye tiye ndipo ndisunga tumene. Mwana wakata chonde osamaswa phale akulu adatelo pachaka pamudza bale umasiya pazosati mulomo tikapatsidwa tumwayi sife madolo tikufera njia malemba ntsiko mpano aluso.